Spisso, quand'ire piccerella, stive male e nun 'o dicive. Pecché? Pecché te mancavano certe attenzioni, 'e vote 'e mammà, 'e vote 'e papà. Oggi, arrivata a na certa età, si certi ccose nun t' 'e dà nemmeno n'amico, nu parente, nu frate o na sora, chesta indifferenza addeventa dulore, nu dolore ca sulo chi nun è amato, ma ignorato e spisso pure giudicato pò capì. È proprio overo, dint' 'a vita nun se fernesce maje 'e 'mparà e tu, suffrenno, ogge hê capito ca so' poche 'e pariente e so' poche gli amici.